DZGB, Bareta alas 12. Diyos marhay na pagkaudto sa nagabos mga tugang, hindi nang kabilugan kan mga bareta ngunya na paggaga, digdi sa radyo DZGB. Ako po, ang sa inyo magiging tagapagbareta ngunya na pagkaudto, ako po si Renz Luna. Sa pamayo ka mga darakulang bareta sa lado lokal, Garbin day pa minakumpirmar kung makandidato para alkalde sa Legazpi City. Balik ensayo ang mga fire trainees makaagyan 14 dias sa quarantine period. Sa lado nasyonal, paggamit ng landmine, kinundinar kan Integrated Bar of the Philippines. Mas dakol ng pulis ang interesado magpabakuna kontra sa COVID-19. Bareta sa ibang nasyon, China nagpasar ng ley kontra sa Estados Unidos at sa European Union. Sa laro ni sports, Calvin Abueva tatawananin mas halawig na playing time sa Magnolia Hotshots. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Maggi Magic Sarap, may new triple pack na. Mantinido pang pauko dun sa ngunyan kung talagang desididong magkandidato para alkalde kan Legazpi City. Siya Bicol Party List Representative Pido Garbin kontra sa magiging pambato na alkalde Noel Rosal na matatapos na kansayang termino sa masunod na taon. Hindi sa rason na habo pang kumpirmaro ni Garbin na nagduluwas na impormasyon na siya nilalaban ni Gobernador Alfrancis Bichara kasi na Bicol Party List Representative Zaldico para maging alkalde kan syudad sa 2022 elections. Sinabi ni Garbin na maghalat na sana kan tamang panahon mantangon niyan sibut sinda sa pagtaon ng serbisyo at sinayuda sa mga pamilya kan barangay na apektado kan COVID-19 na singkawaran nin hanap buhay. Ang baretang ini hatod sa Indokan, San Miglite, 100 calories lang, magaan sa tiyan, drink responsibly. Balik sa training grounds, ang mga fire officers trainees kan Bureau of Fire Protection makaagi ang haros 2 simanang nasuspindi ron sa idang ensayo asing klase dahil lantaan kadaklan sa inda para mientras ang dinara sa isolation center. Katapos ang iba kan mga iniin may hilingan ng simptomas kan COVID-19. Sa kunya nagpapadago sa indang classroom study, kampangan mga tactics ang aning maturuan sinda kan mga dapat gibuon bilang mga bagong bumbero. Sa ibong nalado dako ang posibilidad na sa mga masunod na simana ipapayraron na sinda sa on-the-job training sa iba-ibang fire stations pati naman skills training. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Joy 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. Salceda Cares, yang gustong tawanin doon ni Pulang Giligan ng mga barangay President Kagawad Raymond Adrian Salceda kung saan personal sindang nagdadala ng ayuda sa mga pamilyang nakakwarantina sa mga barangay kan Pulang Albay. Tataw ka nagpapadago sa patakot kan COVID-19. Sa tabang kan mga volunteers, sinda na mismo na binabisita sa mga barangay tanganing maghatod din family food packs na makakatabang naman sa mga pamilyang apektado kan pandemya dahil ang tanawaran sinda ng hanap buhay at sindayin makaluwas sa harong para magtrabaho dahil sa pinapasunod na health protocols kontra sa ulakit kan virus. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Biogesic Tablet, Paracetamol Biogesic, sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Formal lang na isangat sa korte ang kaso kontra sa rong persona matapos sa aligadong lupigan kay niyan sa rong 25 anyos na COVID-19 positive habang nasa loob kanibalong Centrum for Recreation Quarantine Facility sa syudad kan Legazpi. Ina pinagkumpirmar na alkalde Noel Rosal sa DZGB News asing kung may kiramdaman basado naman sa report sa kapulisan kan biktima ay kagawa ng inom-inuman ang suspetsado sa ropang persona na positibo asin pinag-inganyar ang biktima na magampang asin mag-inom ng alak. Nangyari ang pang-rape ng maaga kan Hunyo G sa salawag mismo kan comfort room kan ICR. Tulos man na nakahaga ni nakudir ang biktima sa mga otoridad asin kay Legazpi City Health Officer Fulbert Alec Giliego. Dahilan kay di nakatala na magkaigwa ng pagtiripon ang mga opisyal kan syudad tanganing mapaghurunan ang magiging lakdang asin kasimbagan nindat tanganing matawanan ng ustisya asin tayo na mautro ang siring na insidente.
Ang baretang ini hatod sa Indukan, Wilkins Distilled, most recommended by doctors. Sa gira rin nag-apilar si Alcalde Noel Rosal sa mga ligaspenyo na pagtarabangan ng mapundo ang pagdakol kan mga nagpapositibo sa COVID-19. Tinawan doon kan Alcalde ng delikado ang sitwasyon kan syudad dahil sa panunaan mga ospital asing kulang pa nagabot na bakuna. Kasabay kainin pagiging high risk asing kandidato ang syudad para ipahiraram sa Modified Enhanced Community Quarantine. Bigsugo naman ti Alcalde ang mga kapulisan na magdakop asing kasuhan ang mga personang dahil nagsusunod sa eksistidong kasuguan. Pinahigibumanindaan gabos na medyos partikular na ang mga frontliners. Dugang pa kan Alcalde na mabukas pa ang LG Union Hotel na dahil pinagamit para gamiton na additional isolation facility kan syudad. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dahil sa naresibing 125,000 pesos halis sa Department of Social Welfare and Development Bicol kan mga organisasyon ng kababayan kan Barangay San Jose Ginubatan Albay nakapagpunder sindan ni na tindahan kan Hog and Poultry Supplies. Kailan maugmang pinag-anunsyo ni 3rd District Congressman Fernando D. Cabredo kung sa indakulang pasalamat niya sa nasabing ahensya para sa programang Sustainable Livelihood Program. Yun kay Cabredo, dakulang katabangan ng nasabing pondo asin puhunan sa mga kababayang paratanong ka nasabing barangay na masustinira ng sendang pangaipo asin magkaigwanin dugan na pagkakakitaan habang presente pa man kiraray ang pandemya. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Maramihan trasunay na muna maakonin mga COVID-19 referrals ang COVID-19 isolation wards kan Camarines Norte Provincial Hospitals dahil sa pagiging full capacity na inin sa presente. Sigurin sa pinilwas na abiso kan PHO Kamsur na permano ni Acting PGDH Provincial Health Officer Arnel Francisco kung sa kulang pa mga staff asin empleyado kung padagos pang madugang ang mga pasyente sa nasabing ospital. Nangapodan man ang opisyal sa mga local government units sa probinsya kan Camarines Norte na may kaigwanin sa diring quarantine and isolation facilities sa indang respetibong munisipyo na makumudar kan sa indang konstituentes na may mild symptoms o asymptomatic. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Enervon C Tablet, Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Matapos ipag-anunsyo na ang Bicol Medical Center o BMC na sa full capacity na dahil sa langkaw na numero kan man nagpapositibo sa COVID-19, pinagrekomendar ni Dr. Natalie Lazaro, Chief of BMC Public Health Unit, sa mga munisipyo na sindan ang bahalang mag-asikaso sa personang may mild symptoms o mga asymptomatic. Sinabi ni Lazaro na dapat natugutan ng mga local government unit ang mga COVID-19 patient na may manageable condition na magtinir sa mga isolation facility tanganing mabawasan ang mga naglalaog sa BMC na may severe symptoms in critical conditions. Paliwarin ni Infectious Disease Specialist as in BMC Emerging and Re-Emerging Infectious Diseases Chief Dr. Jose Manuel Ranyola III ang 71 kwarto ang naokupar na kan mga pasyente nga may severe as in critical cases na kondisyon. Ibandig din 22 na kama sa intensive care unit ang gabos sa mechanical ventilators as in high flow machines ang gabos pinagagamit. Dugang pa ni Lazaro na solamente nababakante sa nang kama sa BMC in kaso may nagagada na pasyente as in salidaan kan panibagong pasyente na nasa critical na kondisyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Arestado sa sarong entrapment operation ng National Bureau of Investigation ang sarong abogado sa Naga City, Camarines Sur dahil sa pag-aprobitsar o pangingikil. Ang sospetsado na midbida na si Atty. Ferdino Condez na nagpamidbid na empleyado kan Optical Media Board sa tindahan ng cellphone sa syudad. Sigun sa report kan NBI Naga, Hunyo 8 ka nagpasiring sa indang opisina sa negosyante para magreklamo kontra sa nasabing persona. Sigun sa negosyante nagkapirang miyembro kan OMB ang nagpasiring sa indang tindahan kasi nagkumpiskar kan mga memory card as in cellphone na nakadisplay. Nakihuro ng tagsadir kan tindahan kay Atty. Condez na ipagpasarado sa inang tindahan. Alagad sinabi kan suspect na magtawsan na hinsan ng 500,000 pesos ang tagsadiri kapalit kan ipagpasarado digdi. Alaga nagkasundo ang dumang lado na 350,000 sana ang itatao. Anday aram ni Condez nakipag-order na ang mga biktima sa NBI sinduma na nangyari entrapment operation.
Ang nasabing abogado nakakampang sa violation of Article 294, robbery extortion of the revised penal code as amended of violation of Republic Act No. 3019, Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Nasa kustodiyang ngunyan kan NBI Naga ang naarestong sospechado. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal. Pagkatapos kini. 3 plus 1? Naman! Bumili ng 3 bote ng San Mig Light. May libre ka pang isang bote. Don't worry, magaan sa tiyan. Only 100 calories. Promo duration from March 1, 2021 to June 15, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1296, series of 2020. Drink responsibly. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Marahayon, pag ang kababaihan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat on di Congressman Fernando Di Cabredo. Sa barangay San Jose, Binubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na! Ano bang hinihintay nyo? Subukan na ang kape na best para sa inyo. Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Ang healthy na kape na sakto sa iyong budget. Sa umaga, ang pinamasustansya. Ang di ko na kasama. Best Cafe 8-in-1 na. Ang kape sa umaga. Ang pinamasustansya. Ang di ko na kasama. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Mayaman sa katas ng guyabano, agaricus mushroom, barley grass, malunggay, mangosteen at stevia. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin
halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po. Sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po. Para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ADM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes food and beverage, bread and pastry, cookery and caregiving. There's no tuition fee increase this year and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now. Hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po. Sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po. Para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. DZGB, Bareta, alas 12. Palagos kita sa mga bareta ko niyan, sa mga bareta sa lado nasyonal. Makusog na kinundinar ka na Integrated Bar of the Philippines at paggamit ng landmine, mantang na nga po ng sindan ng hustisya sa pagkagadan kan FEU football player Kit Absalon as in Union leader Nolven Absalon sa Masbate City.
Sinabi ni IBP National President Abogado Domingo Cayosa na paggamit, paggibo asin pagbabakal ng anti-personnel landmines ipinagbabawal sa 1997 Ottawa Treaty Convention kung saan ang Pilipinas iyon signatory. Kasabay ang kadakol ng mga nasyon, kinaganyan na dapat magkaigwaning hararo masin mahiwas na investigasyon sa pagkagadan kan mga biktima. Pinaburan ni PNP Chief General Guillermo Eleazar ang pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte na gadanan peace talks entre kan gobyerno sin CPP, NPA, NDF. Kasunod kan mga pag-atay kan mga rebelde ng komunista. Sen sinabi ng paghoron sa CPP, NPA, NDF iyon pagsayang sa nanin oras. Idinadagpa ni Eleazar na kadakol ng beses sa nagkaigwan ng negosasyon na simpirming dihadon gobyerno dahil ang tamantapos palibrehon ng mga lider rebeldes na dinaplusan ni Maray para madakop bilang goodwill gesture. Kaya man sana ini nangyari. Siya tinawanin doon na uyon sinda sa pahayag ni Duterte na sarong dakulang kalokohan kung bubuhayin girara yung pag-uro na sin pagkatrangkilohan kampang ang mga rebeldes. Sinabi kan Malacanang ng NCR Plus area, posibleng may baba na sa General Community Quarantine na may pagturos sa pagigpit matapos ang Hunyo 15. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na may pagbabago sitwasyon kan COVID-19 sa lugar. Kaya ba nababang hospital care utilization rate? At siya yung sinabi na sa Metro Manila maray na ang numero sa pinagasabi na hababa na ang hospital care utilization kung saan nasa 53% ang nasa intensive care unit beds na saro sa mga importanteng bagay para sa pagdakol kan kaso. Sinabi niya na sa siring na numero may posibilidad na magababa man ang kategorya kay ni. Pagsiguro sa pagbabakuna kan publiko kontra sa pandemya asin pagkayod pa kan gobyerno para masigurong sufficient ang bakuna asin tama na implementasyon kan vaccination program para makamtan ang herd immunity. Inasuwestyon ni Senador Panfilio Lacson para malampasan kan nasyon ang pandemya asin ang epekto kay ni sa kabuhayan kan mga namamanuaan. Sen sinabi na ang pinakamarahin na paagi sa pandemya yun ang mga namamanuaan dapat mabakunahan na asin ang gobyerno magibuman kan sa indang trabaho. Nasa 92.2% kan mga tauhan kan Philippine National Police en pabor na magpabakuna na sa mas lalong madaling panahon. Sinabi ni PNP Chief General Guillermo Eleazar na hali sa 52% kan puunan nindan survey kan nakaaging Pebrero. Sen sinabi na sa oras sa magabot ang supply ng bakuna kan PNP siya ang enot na mapapakuna sa mga kaiba sa A4 priority group. Kasabay niyang magpapabakuna sa iyang command group para mainganyaran ibapal sa indang mga tauhan na bako pa konbinsido na magpabakuna. Idinagpaman ni Eleazar na dahil sinda mamimili ni Imbran kan bakuna na itutudok sa inda dahil ang sinda na niniwala na ligtas ang gabos sa bakuna ng aprobado kan Food and Drug Administration. Dahil na dapat ako ng konklusyon na nagkakaiguan ng pagkabuhay ang mga kaso ng COVID-19 sa mga nasyon kung saan ang mayoriya kan COVID-19 vaccine na ginagamit hali sa China. Inanpahid ni Presidential Spokesman Harry Roque na pagkasabi na maski sa ibang parte kan kinaban bako man Chinese vaccine ang sa inang prioridad na ginagamit talaga, nakarehistro rin yung pagdakol girare kan mga kaso ng COVID-19. Sayon sa iyang tinawang halimbawa iyon Inglaterra kung saan mas dakol ng AstraZeneca na ginamit lalo na tadigdi mismo gibo ang mga bakuna. Idinagpa ni Roque na posibleng daing kinaraman ng brand ng bakuna sa nairehistrong pagdakol girare kan mga kaso ng COVID-19. Kundi nagkaiguan ng false sense of security ang mga namamanuan sa nasabing nasyon kung kaya nagdakol naman ang mga kaso. Natuyo ni Senador Panfilio Lacson na ano dyan na plano kan gobyerno sa propwestong COVID-19 vaccine passport. Siya sinabi na sagot ko niyang plano pa sana. Siya nagpaluwas sin payag bilang reaksyon sa suporta kan Malacanang sa plano kan Department of Health na magkaiguan ng vaccine passport para sa inoculation drive kan nasyon. Hinagad niya sa gobyerno na gibuo ng trabaho sa vaccine rollout ang aning maging makaskas ang pagbakuna sa mas dakol pang mga namamanuaan. Siya tinawanin doon ang pinakamaray na gibuon kang gobyerno yung mabakuna ng mga Pilipino sa mas lalong madaling panahon. Bareta sa ibang nasyon. Sa Beijing, China, pinasarkan China ang bagong late ang aning kontra ng mga foreign sanction mantang sinda nagpapakusog kan sa indang depensa kausa kan nagdadakol na kasong o nagdadakol ang pressure kan Estados Unidos sa European Union dahil sa trade as in human rights. Inakusaran kan Beijing ang Estados Unidos dahilan sa pagdoon sa mga Chinese firms na nagbaluwas ng patakot as in pagbalos matapos sa si US President Joe Biden. Namin napahiwas ng blacklist din mga kumpanya kung sa hindi na pinagtutugutan ng mga Amerikano na mag-invest. Sa baretang sa sports,
Handang itaon ni Mark Ping reason sa iyang playing time sa indang bagong kaapil na si Calvin Abueva. Maski siya nagpirma ng bagong kontrata sa Magnolia Hotshots maski plano na niyang magretiro. Diyan sinabi na mas magayon niya na itaon niya ang 80% ang playing time. Mantang siring sa dain na siyang trabaho asin na mamiro na sana siya sa kawat. Dahil nagpaman ni Mark na daing problema sa pagkasabi na basta manggana sinda, sinabi niya na dapat matawanan nin halawig na playing time ang mga medyo hoben pa. Yan ang mga bareta. Sinurad yan sa DZGB News Base ni News Director Edwin Peralta. Siyempre ni Angel Mustasa. Ako po ang sinong nagitagapagbareta ko niya na pagkauto. Ako po si Renz Luna. Kaya ba sa lado teknikal si Kuya Manny Totanyes. Asin sa IT si Richard Appstore. Si Adin Laan. Salamat sa indong pagkantabay. Masunod na ang programang Iskaramusa. Kaya ba si Angel Mustasa. Pagkatapos na nagkapir ang mga pagirumdom. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta unya na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DZGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot pirming nanginginutan. Always number one. Always number one.